مرحبا بكم في نيوز كازا عماد. المرة هذه جبنا لكم appartement مزيان في سكرة، فيه صالون، 3 chambres à coucher، salle de bain و cuisine bien équipée. Superficie نتاعو 110 mètres carrés، بسوم raisonnable à 220 000 avec un emplacement très demandé وقريب لكل شيء. وكالعادة في les terrains ديما تلقاو عنا كان الحاجة الباهية. جبنا لكم terrain في المرسى ياسر ياسر تحفون، superficie نتاعو 255 mètres carrés à 1800 le mètre carré. وما تنساوش كالعادة abonnez-vous في كازا عماد. À bientôt.